Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, no tuaj xauj pob kws, pob kws tsis zoo kiag, pob kws zoo li no xwb na ib tsoom phooj ywg. Yog lub hnub twb yuav poob qho na. Saib saib pob kws, kuv saib tso ib qho video nej saib na, pom ib co Hmoob lawv mus tsoo ib lub tsev na, peb yog Hmoob teb chaws nyob teb chaws Nyab Laj ne tsoom phooj ywg na. Muab tso peb saib na, nej nrog kuv xav zoo cas na. Ntawm no na yog xov xwm tshiab nyob rau sab Nyab Laj teb na yom, yog ib txhia uas nais npab thiab koom luam lawv tsis txaus siab na yom, lawv tsis pub tus uas tij laug no nws ua tsev nyob rau ntawm qhov no na yom. Nws los tshiab ces lawv tsis txaus siab nws ua tsev rau ntawm no yom, lawv tias lawv tsis pub nws ua rau ntawm no yom, tab sis nws twb los yuav av nyob rau ntawm no ces lawv ho tsis txaus siab nws nyob na yom. Ces lawv tuaj muab nws lub tsev rhuav na, ua tau txaus tu siab tshaj plaws li na. Ntawm no yog uas cov tswv zos thiab uas cov pej xeem nyob rau lub zos na yom, thiab koom luam yom, lawv tsis txaus siab lawv tsis pub nws nyob ces lawv tuaj muab nws lub tsev rhuav na. Ua rau txaus tu siab tshaj plaws na. Yog nej los saib lawm muab share tawm mus na yom, share tawm mus rau kom neeg tau los saib los pom txhua na yom, thiaj li yuav muaj tus los txiav txim rau na yom. Ua rau txaus tu siab tshaj plaws na, txaus tu siab tshaj plaws nyob rau teb chaws Nyab Laj na yom. Yeej tsis muaj tus yuav los hais li yom, cov tswv zos no cas lawv yuav ua tau li no yom. Cov tswv zos thiab cov koom luam no lawv cia li muab qhov av no txeeb thiab qhov av no aus mus li yom. Ces ua rau tus kwv tij no tsis muaj chaw nyob li yom. Muab lub tsev no vau li na, xws li nej pom no yom, muab tsev no thawb kom vau li. Ua tuag kiag peb xyoo, nyob rau no yom. Peb xyoo ua tuag kiag. Pom lawm pab muab share yom. Nws yog peb tus cán bộ công an viên nyob peb lub xav, peb lub xov na Nas Ke. Nws yog peb tus trưởng xov na, yog tus choj nyob peb lub xov. Nws yeeb txi. Nej sawv daws ntsia zoo. Ua tias nej paub zoo yog ua twg lawm, ua yog Lis Mij Zaj nyob tias Noj Ke xav Nais Npab na, nej sawv daws ntsia zoo na, yog tias peb xyoos, yog tias peb xyoos xwb sawv muaj ntuj hauv muaj daim av nrog ntsia, yog tias peb xyoos yog tias qhov av ne yog ub qhov mas Ntxi Ntxhais thiab Ceeb Txi thiab Yawg Xoo Choj ne, hwj txi dab tuag, yog tias peb xyoos qhov av ne tsis yog ub qhov mas ub tuag ub kiag. Kwv tij khwb npawg tej vuas li yog peb kho peb tuaj, tawg tas lawv yeej tsis ua cas. Txawj xa mas tsis txawj xa, tawg los yog peb cov xwb. Txawj xa ncaj ncees, ua tsev rov nyob, siab phem. Ib tsev ob daim, ua tsev ob daim, ua Nej lub qhov muag dig los thaum ub yus kiag los txog tag niaj hnub ni ntuj nag ntuj tshav nej cog liaj ua teb ua tib nrog nej ua los txog tag ni nej lub qhov muag dig os. Nej pab ua ob tug daim vuas nej khuv xim os. Ua thov tsa tes rau saum lub ntuj thiab daim av hais tias, yog tias lub tsev ntawm ni, yog tias lub tsev ni, qhov av ntawm ni ces yog tias Mim Txi Ntxhais thiab Fwj Txi thiab Yawg Txooj Choj thiab Yeeb Txi Tuam lawv qhov na, mas kom peb xyoos ua hais tias tuag kiag hauv lub ntiaj teb ni mus. Yog tias qhov av ni tsis yog tias Ceeb Txi Ntxawg ne, Mim Txi Ntxhais ne, Fwj Txi Choj ne, Yawg Txooj Choj ne, Yeeb Txi Tuam lawv qhov ne, mas peb xyoos kom lawv tuag kiag mam li tias tua kiag tus nyuj pauj ntuj thiab daim av. Tau thaj chaw ntawm ni kiag na, ua tsa tes rau lub ntuj thiab daim av kiag. Mob me.